Hola, niñas y niños. Es la hora del cuento. It's time for the story. Vamos a empezar. Okay, este cuento se trata de una niña. Esta niña vive en la sabana. She lives in the savanna. En la sabana está muy caliente, caliente. Y esta niña camina. Está caminando. Caminando, camina, camina, hasta que dice, tengo sed, I'm thirsty, tengo sed. Y sigue caminando hasta que encuentra una palmera. Y esta palmera tiene cocos. Entonces, la niña es muy buena para trepar árboles, como ustedes. Just like all of you, she's really good at climbing trees. Entonces, se sube la palmera. Poco a poco, se va subiendo la palmera. Y cuando está arriba en la palmera, llega un león. Llega un león. Y el león dice, oh, estoy cansado. I'm sleepy. Entonces, se duerme. El león se duerme. Y la niña saca su machete y agarra un coco. Agarra un coco del árbol. Con su machete, abre el coco, she opens the coconut y toma el agua del coco. Y después de tomar el agua, after drinking up the water, she drops the coconut on the ground. Se deja caer el coco, así. Uh-oh. Y el coco se cayó sobre la cabeza del león. Y el león estaba dormido y se abrió un ojo y miró alrededor, se miró alrededor y se volvió a dormir. Pero la niña todavía tenía sed. She was still thirsty. Entonces buscó otro coco y se fue y agarró el coco del árbol y con su machete abrió el coco y tomó el agua de coco. When she was done, cuando terminó, otra vez dejó caer el coco. Uh-oh, otra vez se cayó en la cabeza del león. Y otra vez el león abrió otro ojo. Y miró alrededor, he looked around y se volvió a dormir. He went back to sleep. Y la niña todavía tenía sed. She was still thirsty. Entonces buscó otro coco. Y encontró otro coco en el árbol. Lo agarró y con su machete lo tomó. Lo abrió. She opened it y lo tomó. Y se cayó. Esta vez el león despertó. He woke up. El león despertó y dijo, ¡Rar! Me despertaste. You woke me up. Y ahora te voy a comer. And now I'm going to eat you. Y el león empezó a sacudir el árbol, a sacudir el árbol, hasta que se cayó la niña. Y el león estaba. ¿Puedes agarrar el árbol, Ellen? El león estaba listo para comerla. He was about to eat her. Abrió su boca. Ah, y la agarró. Y la niña pensó: voy a sacar mi botella de chile. In her pocket, she had
a bottle of chili pepper. Very, very spicy chili pepper. Estaba muy picante. And she took the chili pepper and she dumped it all over herself. And just when the lion put her in his mouth, she was so spicy that the lion spit her back out. La escupió. Oh, and you know what he said? He said, pica. That means it's too spicy. And humo, smoke, began to come out of his orejas. And humo began to come out of his ojos. Y humo empezó a salir de su nariz. And he said, it's too spicy. Ayúdame. Help me. Y la niña dijo, okay, yo conozco una planta. I know a plant that will help you not feel so enchilado, or so hot inside. She said, but if I give it to you, you have to promise you'll never try to eat me again. Y el león dijo, sí, está bien, por favor, ayúdame. Entonces la niña fue muy lejos, y buscó una planta. Hasta que lo encontró. Y trajo la plantita, trajo la planta al león. Y el león lo comió. Ah, y se sintió mucho mejor. He felt much better. Y dijo, muchas gracias, niña. Lo siento por querer comerte. I'm sorry for wanting to eat you. Y la niña dijo, está bien. Adiós. Why didn't the niña say sorry for making you wake up? No. Y la niña estaba muy sucia. She was very dirty. She was covered with chili sauce and lion spit. Estaba llena de chile y saliva de león. And she said, I want a shower. Yo quiero bañarme. Entonces, se fue al río. Y ahí, al lado del río, estaba su amigo, elefante. Y dijo, elefante, estoy muy sucia. I'm very dirty, elefante. ¿Me das un baño? ¿Me puedes mojar? ¿Me puedes limpiar? Y el elefante dijo, sí, sí, amiga, no hay problema. Entonces el elefante chupó el agua del río y gave the niña a very nice shower. Y se sentía mucho mejor. And she felt much better. Y los dos se sentaron al lado del río a descansar. They both sat by the river to rest in the sunshine. Colorín colorado, este cuento se ha acabado. Adiós, niños y niñas. Hasta lo próximo. Until next time.